pelaksanaan pemijatan bayi dengan keluhan batuk dan pilek. Silakan simak. Sekarang massage untuk anak dengan keluhan batuk dan pilek pada daerah muka dahulu. Pertama-tama akan kita lakukan. Kita mulai pada daerah muka dulu, dari sinus langsung ke daerah telinga. Ditekan, ulangi sekali lagi. Kemudian kita lakukan ketukan kecil-kecil pada daerah pipi,